Parski mardi dernie, touzour, o parlman touzour, Pravind Jugnauth finn vinn dir, an repons a la mem kestion, li vinn dir ki la reform elektoral is still alive, it is not dead. Li rod donn linpresion ki la reform elektoral, li ankor daktialite, li ankor alive, li ankor vivan. La reform elektoral tel ke kontenu dan le Constitution Amendment Bill nimero 22 de 2018. Zot rapel, ti prezante, ti ena deba. Apre, deba inn arete, inn ranvwaye, parski gouvernman inn realize ki li pena trwa kar. Me malgre sa, malgre ki sa ti arive, Pravind Jugnauth, mardi dernie, donk, inn insiste ki reform elektoral still alive. Not dead, still alive. Me li bon, telman letan pas vit, li bon nou rapel, parski pou nou, reform elektoral, pseudo, pardon, reform elektoral propoze par le gouvernman aktiel, is dead. Li nepli alive. Mo rapel zot ki gouvernman ti propoz 63 eli par 20 sirkonskripsion plis Rodrig, 21 sirkonskripsion, non? Pardon, 63 eli, plis 12 eli a la proporsionel, plis seki mo ti apel enn galimatia, savedir ant 6 e 10 eli, pardon, swazir ant 6 e 10, swazir par bann lider de parti, parmi dimoun ki pa inn eli, ni dan sirkonskripsion, ni a la proporsionel. E sa galimatia de 6 a 10 la, se sipoze pou ranplas best loser, e, mo sit lalwa la, e to restore mathematically the difference, et cetera, et cetera. Savedir, kan met enn doz de proporsionel, sipoze rezilta, natirelman, rezilta de eleksion o nivo enn sirkonskripsion afekte, e donk sa galimatia la, se pou retourn back to square one. An dot mo, anil reform elektoral. Retourn a to restore mathematically the difference. Savedir retourn exakteman diferans ant nonb de depite de bann diferan parti, kot ti ete avan la proporsionel. Donk, ti ena trwa pwin de diferans fondamantal ant la pseudo reform elektoral ki gouvernman ti pe propoze e nou. Le trwa pwin fondamantal, sete 12 a la proporsionel tro tigit, sa galimatia de 6 a 10 la, sirtou plis ke tou. Sa, anfet, sa galimatia la, li vinn anil le but mem de la reform elektoral. Reform elektoral, enn doz de proporsionel, se koriz dezekilib provoke par first past the post. Le but de la reform elektoral, se koriz sa. Or, sa galimatia la, li koriz seki korize. Ramenn nou exakteman kot nou ti ete a la kaz depar.